tout d'abord, merci beaucoup pour cette analyse. On se disait avec Frédéric à l'instant que finalement, en France, c'était assez rare quand on avait en face de nous des interlocuteurs qui amenaient le sujet sur des dimensions politiques. Είναι πολύ σπάνιο στη Γαλλία να έχουμε ανθρώπους που φέρνουν την κουβέντα για αυτό το βιβλίο σε πολιτικό επίπεδο. Alors que pour nous, c'est finalement un élément à la fois central et qui doit être réaffirmé, on pense, dans cet univers d'activisme. Ενώ για μας είναι κεντρικό θέμα να είναι πολιτικό το ζήτημα και ότι σε αυτό του είδους ακτιβισμού είναι το σημαντικό, το κεντρικό σημείο που πρέπει να αναπτυχθεί. Parce que si on peut dire effectivement que le hacking dispose en lui-même de dimensions politiques, και αν μπορούμε να πούμε ότι το hacking έχει πολιτικές διαστάσεις, il y a effectivement certainement un manque de maturité politique υπάρχει σίγουρα μια έλλειψη πολιτικής οριμότητας au sein de nombreux mouvements activistes comme Anonymous, σε πολλά κινήματα του κυβερνοχώρου, όπως και οι Ανώνυμοι. Alors après, on pourrait rebondir sur plusieurs points qui étaient intéressants. Βεβαίως θα μπορούσαμε να αναλύσουμε πολλά σημεία τα οποία ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Le premier, et encore une fois, c'est quelque chose qu'on ne nous avait pas dit suite à la lecture du livre. Το πρώτο, και αυτό δεν μας το είχαν πει ποτέ μετά από το διάβασμα, μετά από την ανάγνωση του βιβλίου, c'est de souligner la distinction mince qu'il existe entre le offline et le online. Ήταν αυτός ο διαχωρισμός, το στενό όριο μεταξύ offline και online. Et pour donner un exemple qui illustre cette dimension, και για να δώσουμε ένα παράδειγμα που θα δείξει αυτή τη διάσταση, quand Anonymous ou d'autres font des attaques, comme le disait Frédéric, par déni de service, όταν οι Anonymous κάνουν επιθέσεις DDoS, ce sont des attaques virtuelles. Ναι, είναι επιθέσεις που είναι του κυβερνοχώρου, qui se déroulent donc sur Internet στο ίντερνετ, et qui pourtant ont un impact réel. Που έχουν ένα αντίκτυπο πραγματικό. C'est un impact symbolique. Είναι μια συμβολική πώς λέμε, μια συνέπεια συμβολική. Puisque c'est un acte qui est collectif et qui montre une attaque envers un symbole du pouvoir. Εφόσον είναι μια επίθεση συλλογική που εναντιώνεται σε μια κρατική εξουσία. Et ça, bien que ce soit virtuel, c'est complètement réel. Ενώ είναι του κυβερνοχώρου, είναι πραγματικότητα. L'autre chose, c'est l'anonymat d'Anonymous contre l'anonymat de la finance, du FMI. Το άλλο στοιχείο σημαντικό είναι η ανωνυμία των Anonymous και η ανωνυμία του Δουνουτού και των πολυεθνικών. De la CIA, du FBI. Της CIA, του FBI. Du lobbying de l'industrie culturelle. Του lobbying της, πώς το λέμε, της βιομηχανίας κουλτούρας, του πολιτισμού. Des paradis fiscaux. Η φορολογική παράδειση. Et là, c'est très, pour nous, c'est très symbolique, cet anonymat contre l'anonymat aussi. Για μας είναι πολύ συμβολικό η ανωνυμία εναντίον της ανωνυμίας.
Et merci d'avoir cité Badiou et Saint-Exupéry, ce qui nous rend Ευχαριστούμε hommage. πάρα πολύ που ονομάσατε τον Badiou και τον Saint-Exupéry. En France, nous n'avons pas eu un accueil aussi philosophique. Στην Γαλλία δεν είχαμε μία τόσο φιλοσοφική υποδοχή. Et je suis aussi d'accord avec vous sur les écueils que doivent éviter Anonymous. Συμφωνώ επίσης με τους κινδύνους που πρέπει να αποφύγουν οι Anonymous. Comme le disait Slavoj Zizek à Occupy, Όπως το έλεγε ο Ζίζεκ για το Occupy, il ne faut pas qu'Anonymous tombe amoureux de lui-même. δεν πρέπει οι Anonymous να ερωτευτούν τον εαυτό τους. Et sur le deuxième point, je crois que vous avez raison aussi. Και όσο αφορά το δεύτερο σκέλος, επίσης συμφωνώ. Ils doivent, et c'est pour partie en cours, se mêler à d'autres mouvements. Πρέπει να έρθεις να συναντήσει άλλα κινήματα. Mais il y a des forces qui résistent beaucoup aux alliances. Est-ce que vous pourriez répéter? J'ai pas entendu. Beaucoup de partis d'Anonymous ou de gens au sein d'Anonymous résistent à toute alliance. Υπάρχουν πολλές αντιδράσεις μεταξύ των Ils ne veulent pas s'allier avec les autres. που δεν θέλουν να ενωθούν με άλλους. Έχουμε πρόβλημα σύνδεσης. Va se dérouler. Pardon, on avait un petit problème de connexion. Entendez? Oui, l'image est figée, mais bon, je pense que ça continue. Essayons. Συγγνώμη. Nous entendez-vous? Oui, là maintenant ça est bien. Oui, et nous aussi on a récupéré le son. D'accord, bah c'est parfait. Alors, συνεχίζουμε. Il disait dans quelques jours, Σε μερικές μέρες va s'ouvrir le Forum social mondial. θα ανοίξει το φόρουμ, το κοινωνικό διεθνή φόρουμ À Tunis, στο Τούνις, στην Ιδα, après donc la révolution de Jasmin, μετά από την επανάσταση των Γιασεμιών et pour la première fois au Forum social mondial, και για πρώτη φορά les activistes seront représentés au Forum. οι ακτιβιστές θα είναι παρόντες, θα αντιπροσωπεύονται σε αυτό το φόρουμ. C'est un signe d'espoir. Αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο σημείο. Δείγμα. Est-ce que vous pensez qu'on peut peut-être passer aux questions du public? Vous avez encore de l'énergie? Oui, oui, avec plaisir. Να περάσουμε σε ερωτήσεις που έχει το κοινό, μήπως? Une petite seconde, je vais passer le micro à Claude. J'aimerais poser cette question aux auteurs du livre. Vous entendez? Oui. D'accord. Contre-information. Est-ce Pas la question. Ξανά την ερώτηση. contre-information? Est-ce un mot-clé pour les anonymous? Vous avez entendu la question? Pas du tout. Non, on t'entend plus. La contre-information, est-ce un mot-clé pour les Anonymous? Oui. Attendez, on va le dire aussi en grec, parce que madame a parlé en français. D'accord. Η πληροφόρηση είναι λέξη κλειδί για τους ανώνυμους. Ça y est, vous l'avez traduit? Ok. Oui. On parle souvent des Anonymous comme étant des pirates informatiques. Για τους Anonymous ως πειρατές της πληροφορικής, του ίντερνετ. Mais ce sont surtout des pirates de l'information. Αλλά πιο πολλοί είναι πειρατές της πληροφορίας.
Et de la même façon que Julian Assange était un hacker informaticien, Και όπως και ο Julian Assange, ο οποίος ήταν hacker της πληροφορίας, il est devenu un hacker des médias avec Wikileaks. έγινε hacker των media με το Wikileaks. Les Anonymous aussi font de la désinformation, de la contre-information et de l'information. Οι Anonymous κάνουν αντιπληροφόρηση και πληροφόρηση. Et quand Anonymous pirate le ministère de l'économie en Grèce, Και όταν οι Anonymous πειρατεύουν το Υπουργείο Οικονομικών της Ελλάδος, c'est de la communication aussi. και αυτό είναι επικοινωνία Ou de la contre-communication. ή αντιεπικοινωνία. Merci infiniment. Άλλη ερώτηση? Εγώ έχω μια ερώτηση. Σκέφτομαι... Εντάξει. Εντάξει. Σκέφτομαι ότι Je me demande